tsis tshua mus ib txwm li na. Xyoo tshiab rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. Ua nej sawv daws tsaug uas hnub no nej tseem tuaj koom peb cov tub ntxhais hluas uas yuav los mus sib twg tub nug nab thiab ntxhais nkauj ntsuab lawv rooj no. Ua ntej kuv yuav los tshaj meej txog kuv tus kheej, kuv thov muab lub sij hawm no los hais ib lo lus ua tsaug rau peb cov coj noj coj ua, nrog rau peb cov tub ntxhais khiav dej num txhua leej txhua tus. Yeej vim yog nej sawv daws siv dag siv zog, khwv muab laj li tswv yim, peb Hmoob thiaj li muaj lub koob tsheej nyob rau Milwaukee rau xyoo no. Tsis tas li ntawd, thov ua tsaug rau peb peb tug txwj laus neeg uas hnub no nej tseem siv nej lub sij hawm muaj nuj nqis los xaiv tsa thiab ua pov thawj rau peb cov tub ntxhais hluas uas yuav los mus sib twm rau hnub no. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav txiav txim txoj kev ncaj ncees rau peb txhua leej txhua tus. Txuas ntxiv mus kuv yuav los tshaj meej txog kuv tus kheej. Kuv lub npe hu ua Tub Ntxawg Tub Xeem Hmoob Vaj, sawv cev ntawm lub nroog Weston, xeev Wisconsin no tuaj. Tam sim no kuv tseem saj sim kawm txuj ci rau lub tsev kawm ntawv qib siab hu ua University of Marathon County rau fab Criminal Justice. Kuv txoj kev npau suav yog los mus ua ib tug tub ceev xwm tiv thaiv kuv haiv neeg Hmoob thiab lwm haiv neeg raws li txoj kev ncaj ncees. Thaum sij hawm xyeej lawm, kuv nyiam ua hauj lwm pub dawb rau lub koom haum uas yog Wausau Emergency Police. Tsis tas li ntawd kuv yog ib tug board member ntawm lub tub ntxhais hluas, ntawm lub koom haum tub ntxhais hluas hu ua HMONG lossis Help Making Our Next Generation. Txhais ua lus Hmoob yog pab thiab txhawb nqa peb cov tub ntxhais hluas lub neej mus lawm yav tes suab. Kuv ntseeg tau lawm hais tias yog peb cov tub ntxhais hluas sawv los pab peb haiv neeg Hmoob ya lub siab dawb paug, peb Hmoob lub neej yuav mus vam meej lawm zuj zus. Tam sim no kuv muaj lo lus paj thov ua tsaug rau kuv cov sponsors uas yog Yim Leej Xyooj, Nkauj Hnub Lauj uas yog Miss Hmoob Madison 2018, Maiv Dawb Yaj uas yog Miss Hmoob USA 2018, Lwm Yaj uas yog Prince Charming 2017, John Xyooj thiab Paj Yeeb Yaj Xyooj. Nej tus txiaj ntsig kuv yuav ris, txiaj ntsha kuv yuav nqa mus tsis tag tsis kawg. Yog nej vam txog kuv ua tub los kuv yuav pab nej ya lub siab dawb paug xwb. Txuas ntxiv mus kuv yuav los piav me ntsis txog ntawm kuv hom story creation. Thaum ub peb Hmoob nyob Suav teb, Suav tsis pub peb Hmoob kawm txuj ci lossis yog martial arts, Hmoob lus hais ua tub ntsuj. Yeej vim yog li no peb cov Hmoob uas txawj tub ntsuj txiav txim siab los qhia cov tub ntxhais uas txawj rhia qeej. Yog nej ntsia ib tug tub rhia qeej, nej ntsia nws tig thiab nej ntsia nws rhia, cov tes taw ntawd yog peb cov tes taw Hmoob tub ntsuj uas yav thaum ub. Peb Hmoob niaj hnub nim no tseem tawg qeej, tsis ntsim yog peb Hmoob puag tes nrov nrov rau peb haiv neeg ua txoj kev txhawj siab. Kawg no kuv yog Tub Ntxawg Tub Xeem Hmoob Vaj, mus zoo xyoo laus nyob zoo xyoo tshiab, ua tsaug. Tus kawm rau fab Criminal Justice. Tub Ntxawg Nyiam hu nkauj pab thiab pab ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws. Tub Ntxawg cov sponsor yog Yim Leej Xyooj, yog Marathon County Supervisor, Miss Hmoob Madison 2018 Nkauj Hnub Lauj, Miss Hmoob USA 2018 Maiv Dawb Yaj, Prince Charming 2017 Lwm Yaj, thiab lub koom haum HMONG nyob Wausau, Wisconsin, thiab John Xyooj thiab Paj Yeeb Yaj Xyooj. Thov nej sawv daws npuaj tes rau peb tus tub, Tub Ntxawg Vaj tus yam zaub nab npawb 8.